الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rohingya Investigation Team or message iyanore zedukkune fúnibo, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar message iyanor mouzu óilde añárar Rohingya koumor ehónor hálot. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. Becók Allah taalaye koum óinor hálotor otokkal foijjonto no bodole, zetokal foijjonto koume nizore nize no bodole. E hotágan investigation team or zoriya beca beci onorar hañsé boyan gora giyé, bout dhila andaz maze zeddur toufike dóre boyan gora giyé. Aijja onora notija só, añára aijjó nizore nize bodoli no fari de hétolla añárar hálot no bodolodde no né. Eduggún musibot, eduggún zulum háiyore baade yó. Tóile yián Allah taalaye ki hoiyé de? Kena gorí óibo yián mone hoilé yó no hoilé yó. Kena gorí hono alemottún, hono ziín niki bála elóm raké de, bála tojurba raké de, héndilla fuañijja aijja asé, hítarattún ekkena gorí óre onora malumat gorí sóna óibo. Yakinan ze buzáibo hítara ódode Allah taalar ziyán niki kalam asé, forman asé, híyanor hono bodoli óre ar dhilla gorí héndilla hoibar kómota honikkattún nai, héndilla hoibar himmot honikkattún nai, ar no hoibo. Ar honikka héndilla Allar kalamore roddo bodol gorí óre zodi boyan goródde óile Allah taalar torfottún híyanor action incállah aibo. Onora híyanore nizor dilor maze biccác rakí óre onora ekkena gorí hono alemottún fusár gorí sóna. Akhirkar Allah pake yián hoiyé de ki, añárattún ki gora foredde, ki bodola foredde añárattún zinis yián. Ekkena gorí onora ehónor hálot loi ere ebar buzáibolla kucíc gorí. Eçé social media zoriya añárar eçé hás gorí refugee camp or maze beca beci zarattú zeddur behtor lage hé andazor maze onorare buzái de asé. Mani hás gorí ere añárar koumor ziín héyanot goijjé de, koumor biccác loi, koumor doulot loi ere héyanot goijjé de, koumor biccác loi ere kéladula goijjé de manúic adde tonzim ziín niki asé, hítara añára folana ARSA loi ere ek ói giyói, añára hítara loi ere milai diyum buli hoiyóre, tuáñrare óiyan ókkol ba fam fotti mari bail di misá hotá hoi loi zaiyóre Mog bagir háwala gorí dibo de zinis yiánore hoilde onorattú monot asé de óibo. Ehóno onorar media ókkolot, onorar WhatsApp group ókkolor maze mojud asé de óibo hotá hín. E Rohingya Investigation Team or torfottún hoó giyé. Aijja hoiyóre hono tinnán din, diyán din goto ói no toóre. Só sai, hodúkkun añárar Rohingyar foicca fuain ókkol, jowan fuain ókkol, óre kengóri óre mari feler. Iín ki hókkor uore morer né nahokkor uore morer? Sóiya, duniyair maze Allah taalaye añárare di feraiyé toó. Añára oñtte mori zaiyum goi de zeéñtte niki Allah taalaye añárar háyatore hótom gorí felaiyé, yáni fáisala gorí felaiyé, lekí felaiyé. Tóile añára zinda táibolla ziyán niki báfir, híyan añára uitarár héddur báfi no faijjum, zará niki nizor dec azadi faiyé de, nizor dec buli hoiyóre asé de, roiyé de asé, hítarar dhoilla. Mone gorón añára zeétto maze niki ontú añárar uore ijtimai zulum ókkol gorér, añárar maa ókkolore, bóinain ókkolore añárar samne zulum goijjé, rape goijjé, zaá gorá goijjé, eriya beggíne toó zano. Tóile héttor maze añára mone gorón de añára mori giyói, añárar duniyair maze háyat loiyóre nái. Tóile hé zagar maze aijja añára mootore dhoraiyóre, mari felibó de híyanore dhorai, añára ei koumore duka dedde, koumore besedde, híinor giyar maze, híinor, hé ítarar kiyólla añára nizore nize tarar háwala gorí dir. Toó, eto aijja hítara óre loi zai de, Allaye zane aró zedún fuain héndilla e koumore duka dedde tonzim ókkol asé, híinor fuare giyé de asé. Te iín beggín zinda sóiyi salamot aibó de híyan honó guarantee nái. Endilla beggín moribó deri. Kiyólla? Héçe Mogor háwala ziyóttor maze gorí di felaiyé, tóile Moge ziyán hoór híyan héçe gorói foribó, no goillé maribó. Ar ziyán hoór híyan goijjé óiye niki, ítara entú fisóttu guli gorí diyóre ódode mari felibó de. Héçe honó wafes aibó de híyanor chance beci hom. Hétolla bóli, óileyo mora, no óileyo mora. Eçé ziín koumor dalal ókkol, koumor gunda ókkol asé, dhahañt ókkol asé, eçé refugee kemor maze, tóile añára híinoré kiyólla giya gorír, héngorí fac dir, Añárattún to zorurot accíl de oçé mukabela no gorí eçé mukabela gorá. Hom az hom eçé mukabela goillé duniyar nozor eçé añáráre fuzí kemor uore. Tóile oçé ótiya oçé thal thal mori zargói, noóile eçé ezzon duizon moittó de. Óine, zon zon fottí beggúnottú ki nam hoó, social media loi ere taalluk asé. Honó dhíla media maze zodi sári di feli faille, tuli di feli faille, duniyaye dehédde no né. Híyanor duara Bangladec sorkare nize aiyóre no né zinis híinoré hefazot goríbo, kontrol goríbo. Toóu añárattún ekkiní sára mamuli himmot yián foijjonto zodi no dóile, toóu añára endhíla kura somora hon mori giyum diri zendhíla ehón Mog ókkole añáráre zulum ókkol gorér. Hétolla buli Húlasa hotá óiye de ki, zodi añára Ruáingga koumoré besedde, dúka dedde tonzim asé de, jamaat asé de, iínor hotá taáiyoré zodi honó fuain giyé de óile, otóba dhoraiyóre giyé de óile, tóile mone gorón de híin wafes aibár cans nái. Híin mone goró nizor áte dóriyoré fuabaré mari felibálla dór diya. Óre tará zarálle mukabela goittó, óre héçe mukabela gorér. Ontu militariye marer. Mane héçe lagi moillé mori gelgói, ar zodi basi táile mone goró ítarattú zetodin tarár ham gorá fore gorá bái, ódode héçe mukabela goré, entu fisóttu tó iín táke, Mog ókkol, Mog bagi ól táke. Tóile hítara yó ódode héçe ki goríbo? Añárar Ruáingga nojuwan ónoré guli gorí mari felibó. Tóile zinis ki óilo? Óre maramarit mori giyé dibo, hotá héndilla óilo. Hétolla buli zodi añárar koumor eçé rifuzi kemor maze héndilla fuaindóre mataitó aiyér dóile, fuaindóre dóitto aiyér dóile, tóile mone gorón de iíne añárar ducmon aiccé dé. Toi ziyóttor maze añára tóile mora noóile mora, tóile añárattú zorurot yián deki añárattú híinollói re zikká gorá fore goríyoré, mani zeçé di feçáibolla tará giya gorér, héçe nozon, héçe nakam. Tarár kocíc ziyán asé, híanoré nakam gorór. Hétolla buli añára onoráttun ekkán zinícoré buzí sinti saiyóre, añárattún héndilla gorí kodom tulón sa. Híya baade añárar koume beca beci dua goródde óibo. Keén hotá? Allah taalar torfóttu honó ekkán héndilla fáisala nokiya aiyér. Duniyair maze Mogóttun aró, Bormís koumottún aró hótornak zalem koum ziín asé, híinoré foijjonto Allah taalaye nana mojbur gorí félaiye musolmanor samne. Lekin añárar loi kiyá noór, yían ekkán beci báfi de hotá. Asolor maze añára aijjó nizoré nize bodoloite keéngorí hían añára aijjó nofarir, nobuzir. Óite fare kissú kissú buzíleo nizoré nize nobodoler. Foóila lombóror hotá óilde añárattún nizor ziín niki Allah de Allah Rosulor taallukat asé, iínoré thík gorá foribó, sóiyi gorí féla foribó. Ar kissú añárar koumor bútore rosom rowaj asé, ziín niki gair mozhabor rosom rowaj loiyóre otóba honó zalemor kalcar loiyóre mile de héndilla. Iín añárattún sári diya foribó. Khususan biya cádir mamalar maze kissú héndilla asé, ziín niki zalem, ziín niki dhahañt ókkolor, gunda ókkolor rosom rowaj loiyóre mile de héndilla kissú rowaj asé. Ein. Yá baade añárattún beci beci Allah taalar hañsé toba tila goríyore baade Allah loiyóre sulah gorí féla foribó. Sulah mani Allah ziyán niki narazgi fitorot añárar bútore asé, híin nogorí, híinottún mu firai féli Allah taalar hikká tawajju gorá foribó. Ainda Allah taalar etaat goríbo de híyanor maze nizoré nize niyot gorá foribó. Iín óilde nizoré nize bodolar bútore kissú ehem ziníc ókkol. Yá baade amoli toror uore kissú, fitiroti toror uore kissú ziníc asé nizoré nize bodolibar. Híin óiye de ki, añára RSO aiccé, Islami Mahaz aiccé, Munna Guruf aiccé. Ei dhorai, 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 dhoraiyóre añára nomoribálla ri añárar janobore ba añárar gaar maze otóba añárar mal doulotor maze honó kisimor hóti noóibolla buli dhorai diri. Toóu accá, thík asé, ekkána gorí sob bordac goillé goillé tará hoódde híyan gorí hoóiyoré. Toi añára ki gorí? Óde óde gunda ókkole ziyán sar, dhahañt ókkole ziyán sar, zalem ókkole ziyán sar, añára óde óde híyan mani loir, híyan gorí zair. Te añára tó gorá foitté de ki, accá thík asé, añára tó óile mora, noóile mora, háir. Allahu Akbar. Allar uore tokbir diyóre, Allar namor uore tokbir hoiyóre, iínor añára tó mukabela gorón sa, eçíye eçíye aré fuzí kemot. Óine? Híya baade añárattún tará hoódde híinor nomana foribó. Mone hoilé hítara añárar uore zendila zulum goríbo gorók goi. Te asól hotá óiye de iín, ziyán niki ekkán dhor asé, hóuf asé, ziníc yián añárar bútottún hótom gorí fela foribó. Zodi hótom gorí faijjí de óile, tóile yián óilde ki, añára nizoré nize bodolilam de. Añárar koumottún yián becá-becí zanon, becá-becí yiánor mutallek risarc goríyore yiánor mutallek sinta báfana gorí nizoré nize bodolibolla kucíc goron. Zodi añára héndilla gorí de óile, zeén niki Allah taalaye hoiyé, Allah taalar wada yó sóhi, háñsa, Allah taalaye ziín hoiyé, iín ó beggún háñsa, iín beggún sóhi. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah taalaye añára onorar hálotoré, yáni koumor hálotoré etókkol foijjonto no bodolibo, zetókkol foijjonto koume nizoré nize no bodole. Tóile ziníc yiánor kessú amol añárar bútore aái zaibo. Acá gorí de añára onora iín beggúnoré buzí sindiyóre, añára nizoré nize bodolibolla kucíc goijjúm. Híya baade añára onora beggúnottún hók ziyán asé, híyanor sát di za foribó, añára zodi golot sát di zaidde óile, tóile añára aijjó foijjonto zeén niki Allah pake hoiyé ayat híbar mutabek ói no farir. Híya baade hókkor zodi añára sát no di, nahókkor bol didde óile, tóile añárar uore yá ki zulum ókkol aiyér, ainda aró zulumolla buli añára entezar gorír, mesal héndilla óibo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.